Tervitust, head vaatajad! On algamas taas Rahvaadvokaadi saade ja täna me räägime koos asjatundjatega, kelleks on Raivo Vare ja Erkki Pahovski. Me räägime välispoliitikast, sest kõik muu, mis toimub Eestis ja mille nimel me oleme tööd tegemas ja vaeva nägemas, ikkagi nii või teisiti sõltub sellest, millises maailmas me elame. Viimati, kui me teiega rääkisime sellel teemal, olite te tegelikult üsna selgelt seda meelt, et vaatamata sellele, et majanduses peaks sellel aastal üldiselt maailmas minema suhteliselt hästi ja muidki häid tendentse, ent see niisugune poliitiline pinge ja võib-olla ka sõjalised vastasseisud on ilmselgelt 2018. aastal teravnemas. Ma kõigepealt küsiksin teie käest niisuguse küsimuse, millises piirkonnas praegu ei ole maailmas pingeid ja noh, niisuguseid konflikti teravnemisi? Kui meenutada nüüd seda õnnelikkuse tabelit, kus siis Soome oli esimene ja Eesti oli 63. Siis vastates sinu küsimusele, siis võib öelda, noh, mööndustega ma tõgi, et see koht on Skandinaavia. Et seal esikümnes olid vist kõik Skandinaavia riigid ja noh, nende vahel ju ei ole ka mingisuguseid õõrumisi, aga eks ka Skandinaavia riike paneb muretsema see, mis toimub Venemal, aga noh, oma vahel noh, sellist konflikti ei ole ja riigid on ikkagi ka arenenud ju hästi ja ka majandusel pole viga, nii et vastus sinu küsimusele on see, et laias laastus Skandinaavia, jah? Ja ega ei oska küll midagi lisada rohkem, sellepärast, et kui nii võtta laiemas regionaals plaanis, on enne absoluutselt kõikides maailma regioonid see mingid pinged praegu üleval. Kui ei ole päris sellised noh, julgeolekupoliitilised pinged, siis on nad kindlasti sisepinged ja väga suured see juures. Nii et ei oska küll rohkem öelda. Nii et ilmselt on see aeg, kus pingete kasv jälle toimub, mis iganes põhjus. Lihtsalt väikese ääremärkusena soomlaste kohta, kes noh, oskavad kõike asju, ka häid uudiseid võtta vastu erakordselt sümpaatselt täna. Hommikul niisuguses uudiste saate lõpus küsiti, et noh, kuidas siis nüüd on, et Soome on kõige õnnelikum riik ja noh, ennem oli Norra ja kes veel siin teised on olnud, et nüüd on soomlased ja keegi teatast toimilise rahuga. No see on ka üks väheseid asju, mille poolest me Norrast ees oleme. Nii et võib-olla, et seda niisugust elutervet enesiirooniat kuluks ka meile ära selles keerulises maailmas, aga noh, muidugi, me oleme NATO liikmesriik, me oleme Venemaa vahetu naaber, me oleme Euroopa Liidu välispiiri üks riike ja noh, ilmselt ei ole vaja ja ei ole raske ennustada, kuidas lähevad presidendivalimised Vene Föderatsioonis. Aga minu küsimus on see, et kas see uus valimisperiood Venemaal härra Putini jaoks tähendab ka uut aktiivsust või on tõepõhi nendel oletustel all, et tegelikult hakatakse otsima juba nii-öelda troonipärijat? No, eks see on selline kõige populaarsem vaade, et valmistab ette. Venemaa president nüüd sellel alanud uuel perioodil valmistab ette oma järglase. Siin on prognoose olnud, et nüüd lähima paari aasta jooksul juba saame teada ja nii edasi. Aga noh, see on selline, kuidas nüüd öelda, ennustamine, mis põhineb eeldusel, et ta tahab täielikult lahkuda. Ma arvan, et see küll on vale eeldus. Minu väide on, et ta tegelikult lahkuda ei taha, küll aga ei taha ta tegeleda igapäevase raskema osaga valitsemisest. Ta tahaks olla mõjur ja valitse viisil, et ta ei pea igapäevaste asjadega tegelema. Ja selle jaoks siis on ka hakatud välja pakkuma mingisuguseid selliseid vormeleid, kus ta saaks olla
noh, mäletad, eelmine kord oli ju see rahvusliku liidri teema oli üleval, et tekitatakse mingisugune hüpoteetiline rahvusliku liidri positsioon mingil kujul ja siis noh, kes iganes on seal president ja nii edasi. Noh, siin sama lugu on praegu jälle uuesti tasapisi üles tulemas, on räägitud mingisugust uuest riigi nõukogu konstruktsioonist ja nii edasi. Noh, siin on mingid variandid täiesti võimalikud, sest päris lahkuda ta ei saa. Ja miks ei saa? Sellepärast, et seal on kaks põhjust minu arvates. Üks põhjus on noh, see, millest ka võib-olla rohkem saadakse aru, et, noh, et on ohud suured isiklikule heaolule. Et meie naaberriigi selline poliitiline traditsioon ei ole üldjuhul väga sõbralik olnud lahkunud valitsete suhtes. On olnud erandid kaasartud tema enda puhul erand, mille ta tegi Jeltsinile oma eelkäijale, kes ta nii-öelda tõi võimutippu ja nii edasi, aga selle peale ei saa loota. Ja noh, ütleme niimoodi, et mingil määral ka inimesel on väga raske loobuda sellest, et sinu käsutada on selline ja sinu olme on nii lahendatud ja sinu käsutada on kõik, mis vaja ja nii edasi, nii edasi, nii edasi. Nii et ma arvan, et see on kindlasti motiiv, aga suurem motiiv on hoopis ideoloogiline, ma arvan. Mulle tundub, et on naaberriigi presidendi peas ja hinges siiski selline kutsumus tema enda arvates. Et vähe sellest, et ta oma arust ja väga suure kahjuks ka peab tunnistama, et vägagi suure Vene ühiskonna osa arvates on ta nii-öelda toonud Venema välja sellest august, kus nad oma arust on olnud ja teinud nii-öelda rahvusvaheliselt tegijaks ja uuesti selle suursugus oli Veliče saavutanud juba, aga noh, nüüd on vaja seda kinnistada ja arendada. Ja kellele seda tööd ikkagi usaldada ja kellegile teisele. See, ta arvab, et see on tema jumalast antud missioon, eks ole, ta on üha rohkem religioosseks ka muutunud. Erki, Hiina president põlistas oma positsiooni eluaegseks Hiina rahvavabariigis. Kas see eeskuju võiks ka kuidagi mõju avaldada edaspidi Putini valikutele Venemaal? Noh, kahtlemata on see võimalus olemas, et ja noh, mitte ainult Hiinas ka, aga noh, tegelikult seda presidendi ametaega on ju lükatud edasi või noh, pikendatud ka Kasastanis näiteks ja Valgevenes ja nii edasi. Kuidas see täpselt välja näeb või hakkab nägema, see on väga keeruline öelda, et Putin on alati rõhutanud aga seda, et nemad mängivad kõikagi demokraatia reeglite järgi ja see oleks otsene demokraatia reeglite rikkumine. Seda saab muidugi ilmselt mingisuguse retoorikaga varjata. Nüüd tulles tagasi selle juurde, et Putin võiks jääda kuidagi lõdvemalt võimu juurde ja mitte tegeleda igapäevase valitsemisega, siis ma tegi, siin tekib see küsimus, et Venemal ei ole kunagi sellist traditsiooni olnud. Et selle võimu jagamine Venemal ei ole hästi välja kukkunud. 1917. aastal oli ka kaksikvõim ja me teame, millega see lõppes. Varasemas ajalas on teada see, et Ivan Groznõi andis nii-öelda näopärast siis võimu aegajalt mingisugustele mängutsaaridele, aga tegelikkuses valitses ikkagi tema. Et nüüd kujutada ette, et ka see reaalselt see võim jaotub, no ma ei usu seda, see lihtsalt vaadates ajalukku tagasi ei ole võimalik. On viidatud, olen kohanud arvamusi, et Putinil on igav juba praegu ja tõepoolest, et ta tahaks midagi muud. Mm-hmm. Et ilmselt ta võib-olla mõtleb oma järel tulijale, aga mida Putin tegema hakkab ise, see on muidugi keeruline küsimus. Aga me teame, et Venemaa on alati tulnud välja mingisuguse ootamatu, ennustamatu asja, aga eks see ole ka nende ajalooline traditsioon ja eks me siis saame näha. Ma tahaks siia lisada, et see Ivan Grozni meenutamine tegelikult tõi ühe mõtte, mida tahaks jagada. Nimelt Venemaal üldiselt on praegu ehitamisel siiski vägagi tugevalt seisuslik riik. Ja see võib olla nii-öelda kaugemale nii väga ei paista, aga sisulest on ta juba täie rao käimas. Muuses Putini uue presidendi aja üheks esimeseks reformiks ennustatakse, et tuleb riigiteenistuse reform. Ja muuses see jälle võimendab seda teenistusaadlik, nii-öelda seisuslikku konstruktsiooni. Teenistusaadlik tuleb ehk tagasi. Ja selles mõttes, noh, aadli selles mõttes, et noh, nii-öelda privilegeeritud klassi stratifikatsiooni loogika järgi ja just teenistuspõhiselt. Aga miks ma sellest räägin? Ma räägin sellepärast, et see omakorda toob tagasi ka selle nii-öelda Ivan Grozni aegadesse, kus oli ju kaks riiki. Oli esimene riik ja oli teine riik. Esimene riik oli siis Apritšnina, mis oli isiklikult tsaari riik. Mm-hmm.
eks ole. Ja ega see ei kadunud mitte kuhugi, ükskõik, kes oli, kas oli tsaarkas sõim või ei olnud, eks ole, ikka oli ta, Prishnina oli tema oma, ehk Groosni oma, oli ta seal oma kloostris vahepeal või mitte. Ja see oli hoopis teine ring, eks ole, või teine riik või mõneti, see oli valitud seltskond, see oli nii-öelda kaardivägi või ordu, kas ei tundu paraleeli tulevat, eks ole, mis tegelikult teostas seda kontrolli. Ja teine riik, exemptiona, oli selline riik, kus mida siis valitseti, mis oli tegelikult valitsemise objekt esimese riigi poolt ja esimese riigi elementide poolt. Ja Zemšinas olid ka ju, Zemšina ei olnud ju ainult nii-öelda pildikult öeldes talupojad ja lihtravas. Ja seal olid ka seadused. Ja olid seadused ja olid, eks ole, olid bojaarid olid ja kõik oli, ainult et nad ei olnud Pritšninas. Nad olid nii-öelda teine kategooria, valitsemise objekt, mitte subjekt. Mis me nüüd, miks ma sellest räägin, muidugi sellisel kujul see olla ei saa, aga mudeli mõttes on see ju täiesti teostatav isegi uues olukorras, arvestades, et täna Venemal võim on ordu käes põhimõtteliselt ja arvestades, et on võimalik lavastada ka ilma nii-öelda võib-olla neid ametinimetusi kasutada, monarhilise ametinimetusi kasutades, sisulist juba ehitades ka seisuslikku riiki, lavastada selline kahe riigi nii-öelda dualistlik mudel ja sellisel juhul on täiesti võimalik, et on olemas sellel teisel riigil ka nii-öelda omad organid ja valitsemised ja presidendid ja nõnda nimetatud järglased ja mis iganes, aga neid lihtsalt kontrollitakse piisavalt. Ärge muuses unustagem, et noh, traditsiooni mõttes peab üldse ettevaatlik olema. See on Ivan Groosne ammu-ammu. Tuletame meelde, eks ole, kodanik Stalinit. Stalini ajal tegelikult Stalini valitsemisvorm oli ju ka selline, et olid ju formaalselt olemas, eks ole, nii presidendid kui peaministrid ja ainult siis, kui oli kriisisituatsioon, siis Stalin võttis ametikohti, mis olid nii-öelda otsustava tähendusega, aga põhimõtteliselt ju vaheaegadel olid ju seal täiesti hoopis teised nii-öelda hierarhiad ja see ei muutnud ju tegelikult mitte midagi, sest ta samuti valitseti nii-öelda ordu põhimõttel. Ja Stalini suur eeskui oligi Ivan Groosne, aga noh, kui me räägime veel Venemast ja tõesti viidatas siin Raivo jutule, et Putin tahab olla missiooniga valitseja ja ta arvab, et tal on missioon. No sellised valitsejad on ju Venemaal olnud ennegi, et Nikolai Teine, Vene viinamaane tsaar, tema arvas samamoodi, et tal on missioon ja nii edasi. Aga noh, probleem on siin selles, et kui me räägime siin nüüd Vene rahva toetusest ja lojaalsusest Putinile, siis on muidugi see olemas. Ja missioon on ka olemas, vähemalt siis Putin ja paljude Vene rahva esindajate peades, aga probleem on selles, et see lojaalsus ja missioon, see on seotud Putini isikuga, mitte institutsiooniga. Et vanasti oli see Venema missioon ja ka see lojaalsuspunkt, see oli seotud saari institutsiooniga, aga praegu on see seotud Putiniga, ainuisikuliselt. Ja kui Putin näitalavalt kaob ja mingil ajal ta ju kaob, siis ongi küsimus, et kuhu see lojaalsus ja kuhu see missioon tekib. Sellepärast siis on vaja leida Putin 2 ja ma ei usu, et see oleks nüüd nii lihtsasti teostatav. Järelikult teine võimalus on siis luua mingisugune selline institutsioon, mis oli vanasti tsaar. Kuidas iganes seda nimetama hakatakse, seda me praegu ei tea. Aga täna on Putini üks rollidest, miks ta ka muuses ei saa lahkuda, on see stabiilsuse nii-öelda eesmärk. See on ju seatud ametlikult ka eesmärgiks, mida ju lubab, eks ole. Lubab lisaks Viličile, lubab stabiilsust, eks ole, president. Mis tähendab seda, et stabiilsus ju mis see on? See stabiilsus tähendab ju mitte eelkõige, mitte nii palju isegi elutingimustus, milleski muus või stabiilsust nii-öelda valitsemises, stabiilsust mingisugust eliitide vahelise jaotuses. Seda vajavad kõik kaasaratud eliidid ise. Nii et see tähendab seda, et noh, tal ei ole kuugi minna, ta peab seda tagama. Ta on selles mõttes stabiilsuse garant. Muuses olete tähele pandud, et isegi seda sõna on hakatud kasutama juba valimiskampaania käigus, stabiilsuse garant. Aga mida see tähendab seda, et ta peab jätkama? No, ega stabiilsuse garanti teema jätkub ka täna, eks ole, 6 aasta pärast, mitte midagi teha ei ole. Nii et väga suure tõenäosusega ma ennustan, et just nimelt mingisugune uus surrogaatvorm leiutatakse, kus ikkagi ta jääb alles. Kuigi ta leiab või tõenäoliselt leiabki formaalse järglase, kuna üks tunnus, mida on muuses tähele pandud, on see ja on juba tähelepanuga juhitud, et formaalselt, mis iganes põhjustel, on vene terminoloogias tandem. Jätan praegu kõrval, kas tandem või soolo seal osa sellest tandemist, aga on peetud kinni formaalselt mõningatest mängureeglitest, sealhulgas konstitutsioonisätetest. Ehk siis see sama kahe tähtaja piirang, tõenäoliselt seda nagu rikkuma naljalt ei taheta hakata. Nii et tuleb leida mingid muud vormid, aga samas, nii nagu Erki ütles, see on diale tehniki. No see stabiilsus ja selle poole püüdlemine ja ka selle tagamine enne kõike käib ilmselt siseriiklike protsesside seisukohalt.
Putini välispoliitika on aga olnud ju viimastel aastatel vägagi aktiivne. Mis seis on praegu Venemaal Süürias ja millised on tema taotlused peale selle, et toetatakse Assadit, peale selle, et on arenemas mingisugune erakordselt ebameeldiv konflikt teiste suurriikidega, kes toetavad teisi jõude Süürias. Ma arvan, et see vist väga stabiilsele olukorrale vähemasti selles piirkonnas ja Vene positsioonidele ei anna. Või ma eksin? Tegelikult Süüriaga seoses mina olen kahte põhiteemat. Esiteks olgem ausad, Venemaa on pommitanud ennast läbirääkimiste laua taha ja täna saanud, eks ole, Lähis-Idas mängijaks taas. Süüria pinnalt, kus juures eriti. Nii et see on nagu eesmärk täidetud. Nüüd probleem on pigem selles, et kuidas nüüd see nii-öelda hoiduda negatiivsetest efektidest, mis pikavele venivale konfliktile on iseloomulikult, et tekiks uut Afganistani ja nii edasi. Teiseks on sisuliselt ka jõuproov ära tehtud. Noh, see sama Dersoili all toimunud vastasseis, kus siis palgasõdurid, Venemalt pärit palgasõdurid olid siis selle kaotaja poole nii-öelda esindajad ja teine pool kurde toetavate Ameerika staabil võitis selle lahingu üli kergelt, ütleks niimoodi, et demonstratiivselt kergelt. Et see näitas ka ära, et enam vähem see Eufrati pidi jaotsioon on paigas ja nüüd on ainult küsimus sellest, mis seal Türgi teeb seal Afrini ümber ja selle Majdi ümber, mis on see põhja enklaavt kurdide osas, aga see on hoopis teine mäng. Venema sinna väga ei sekku, kuigi ta on kurdidega ka heades suhetes. Aga mis on oluline? Oluline on see, et nüüd on vaja järgmisi näiteid. Eks ole, Lähis-Ida on nüüd paika loksunud, nüüd on vaja järgmisi kohti vaadata, kus veel saaks olla see globaalne mängija, globaalne toimija, eks ole. Ja nüüd selle jaoks on vaja vaadata, mis regioonid nüüd praegu päevakorral on. Ja noh, kus meil siis nüüd üks piirkond, kus hakkab tasapisi asi üles kerima on, eks ole, Kagu-Aasia, aga Kagu-Aasias on ees üks teine mängija, kellel on oma tuhid, eks ole, kellega, noh, ütleme niimoodi, et ei ole võimalik vaielda ja on või isegi temaga kaasas olles väga palju ei saavuta. Noh, natukene seal Jaapani teemal ja Korea teemal ainult võib-olla natukene siblides ja seal on ka näha aktiivsust, eks ole. Nüüd järgmine teema on, eks ole, mis puudutab küll Lähis-Ida või pigemat suuremat piirkonda, see on siis seda Magribi Lähis-Ida suurt piirkonda või suurt Lähis-Ida, see on siis Punase mere ümber toimuv. Ja siin on ka imbutud, eks ole. Avalikult räägitakse sellest, et toetatakse ühte Liibia osapoolt, eks ole. Täna avalikult räägitakse sellest, et see sama Wagneri palgasõdurid on jõudnud juba Sudaani. Eks ole, avalikult üritatakse ennast positsioneerida Punase mere äärde ühel või teisel viisil, eks ole, Egiptus on lubanud oma vahebaase kasutada Venema jaoks, nii et tegelikult nüüd näha on, et siis nagu seda haaret üritatakse natukene laialda. Lisaks sellele on muidugi Euroopa, mil kõige lähemal, Balkan, hästi hea näide, eks ole, see Montenegro case, eks ole, mis oli väga selge. See on siis see katse ja atendaat sooritada peaministrile ja tegelikult võtta võim ja seal on otsesed lingid otse nii-öelda Venemaa julgeolekusse, julgeolekorganitesse ja noh, ühesõnaga siis, noh ja siis kõik need traditsioonilised toimimisalad, mis on siis pikki piire, eks ole. Nii et ma arvan, et see aktiviteet mingil määral peab jätkuma, sellepärast, et kogu selle fundamentaalne alusmudelis on see, et ma olen siis toimija ja mõjur, kui mul on nii-öelda oma mõjuala ja mul on oma õigused. Minuga peab kauplema. Ja kui me tuleme tagasi tema pöördumise poole, mis 40% ajast oli pühendatud uuele relvastusele, siis selle tagant ju kumma pant üks asi. Ja see asi on väga lihtne. Meil on nüüd rusikas ja te peate nüüd meie tingimustel hakkama meiega rääkima, meid kuulema. Ta ei kasuta isegi seda sõnad, et peate meid kuulema, sellepärast, et meil on rusikas, eks ole? Ergi, kas Erdogan lepib selle rolliga, mida praegu ehk Venemaa püüab Türgile peale suruda. Väga huvitav seis. Türgi on NATO liikmesriik ja oli siin ka juba päris niisugune konfliktioht ka Venemaaga, aga see kuidagi lahenes 1-2-3 ära, aga samal ajal probleemid seoses Süüriaga, seoses kurdidega ei ole kusagile kadunud. Türgil on väga suur armee. Kuidas Türgiga nüüd saab? No, Türgi ja Erdogan muidugi, eks ole, tema kasutab Ameerikat ja Venemad opportunistlikel eesmärkidel, peamiselt ikkagi sisepoliitikas, et nii-öelda enda võimubaasi kohendada. Ja no, Türgi on mänginud seda mängu päris edukalt ju, et
vastandanud siis Ameerikat Venemaale ja katsudes siis selle kaudu võitjaks jääda. Noh, traditsionaalselt muidugi, jah, Türgil on olnud Süüriaga konflikt ja on olnud ka kurdidega konflikt. Ja noh, mõnes mõttes on see ju ka Türgi huvides, et Süüria oleks stabiilne, et seal ei oleks sõda. Et, noh, tegelikult ju põgenikud tulevad ju Süüriast Türki ja ilma rahuta siis noh, see probleem Türgis jätkub. Et kuidas seda lahendada? Noh, ühelt poolt on see, et rahaliselt on Türgi huvitatud Euroopa Liidu abist ja on sellele vastavalt sõlminud ka siis selle lepingu, rändelepingu, aga see ei kaota seda põhiprobleemi, sõda Süürias. Just. Ja nüüd on küsimus, et kas Türgi on kõik teinud selleks, et sõda Süürias lõpetada? No ma arvan, et ei ole. Et tal on need ikkagi need piirangud ja eelarvamised ja stereotüübid on peal, ajaloolised stereotüübid kurdidega, see rahutu vastas see Süüriaga ja noh, seal taga on võibolla veel see nii-öelda see regionaalse hegemoonia eesmärk, eks ole, et kes siis ikkagi seda piirkonda nii-öelda nendest kohapealsetest riikidest juhib, et kas see on Türgi, Saudi Araabia või siis Iraan, kui me läheme natuke ja vaatame natuke laiemalt pilti. Ja see on, eks ole, nagu seal taustal, et selles mõttes Erdogan üritab siis seda mitut nuppu korraga vajutada ja mängib nagu nii-öelda mitmel helistikul, et sellesse küsimus ongi. Aga minu meelest on teatud paralleele võimalik siit ka tuua Putini ja Erdogani vahel, sellepärast, et neil on teatud sarnasust, nii poliitilist kui ka võib-olla sellest isiklikust suhtumist natukene on märgata olnud. Vahepeal nad väga hästi said selle tõttu ka isiklikult vahepeal hakkama. Riikide huvid on laias laastus erinevad, aga see mängu mudel on sarnane. See sama, mis Erki ütles, sisepoliitilise võimu konsolideerimise eesmärgil välispoliitiliste aktiviteetide kasutamine. Siis välispoliitikas omakorda mõjukuse kasvatamine iga hinna eest. Eks ole? Ja selle jaoks siis vajalike ajutiste koalitsioonide sõlmimine, jõu kasutamine, kui on see võimalik, isegi sellega ähvardamine, tüüpiline, eks ole, Erdogan on samalt jõu ähvardanud, eks ole, ja siis ka mingil määral selle kaudu nii-öelda omakorda jälle tagasi kerides sisepoliitikasse, siis jällegi mingisuguse uue positsiooni vallutamine, uue kõrgustiku kätte saamine siis ja oma võimu konsolideerimine. Nii et selles mõttes mudel on natukene sarnane. Eks ole? Ja ta klapib ka riiklikus kontekstis, eks ole, täpselt samamoodi, nii nagu Venemaa tahab saada tõusis põlvedelt ja tahab saada tagasi kelleks? Nõukogude liiduks, mitte Nõukogude liiduna vormiliselt, aga Nõukogude liiduna mõjukusena, eks ole, aga globaalseks aktoriks toimijaks. Täpselt samuti Türgis on ju avalikult see deklareeritud vähem või rohkem, aga avalikult mõistetav on see soov vähemalt osaliselt taastada see endine ottomani aegade hiilgus. Türklased ise eriti opositsioneerid armastavad üldse nimetada Erdogani mitte president Erdoganiks, vaid sultaniks. Ja ei öelda mitte nimeliselt, vaid öeldaksegi, et sultan. Ja kõik teavad, kellest on jutt, eks ole. Sultan on järgelt Erdoganis, eks ole, räägitakse. Ja, et see, ja väga palju tuuakse näite, kuidas ka on selliseid käitumislik elemente, mis on sarnased, kuidas seal mingid losse taastatakse. Ja noh, siuksed asjad, millest noh, me isegi väga ei tea ja mis meid võib-olla ei loksutega, aga mis on nende jaoks märgilise tähendus. Idamaine toredus ja kuulub nagu riigivõimu sümbolite juurde. Nii et selles mõttes nad on nagu naturaalselt, nagu paralleelselt siuksed mudelid, aga häda on selles, et seal on ka vastuolud olemas, mis täna hetkel ei ole aktuaalselt, mis tõttu see väga silma ei torka. Ja noh, täna on Vene pool näiteks selgelt andnud kurdi küsimuses järgi Erdoganil, mis iganes põhjustel. Kuigi Venema on olnud traditsiooniliselt muuses kurdide too poole peal. Ja nõukogude ajal on olnud ja isegi enne seda. Nii, et siin on nagu selline keeruline kombinatoorika. Aga see on võib-olla jällegi ajutene allians, me ei tea, kaua see kestab. Siis mingil hetkel need ambitsioonid satuvad omavahel vastu olla. No kui me nüüd tuleme lähemale, no veelgi lähemale Euroopale, aga teisest küljest ehk räägime kõigepealt inglise keelt kõnelevast maailmast ja räägime sellest riigijuhist, kellel on suurem nupp kui sellel teisel, kes seal Korea poolsaarel on. Missugust rolli praegu
Ameerika Ühendriigid seoses ka Venemaaga on tegelikult mängimas. Ühelt poolt nagu püütatakse tõestada, et tegelikult mingisugust sekkumist presidendi valimistesse ei toimunud, see oli alatu laim ja noh, ka need, kes on arvanud vastupidist, nagu tasahilju leiavad endale uue töö väljaspool valget maja, kindlasti väga huvitava ja väljakutsuva ülesande, aga teisest küljest nüüd pärast seda, kui üritati ühte endist GRU polkomnikut ja tema tütart närvigaasiga mürgitada Suurbritannias, inglise keelt kõnenev riik, siis nüüd on Ameerika Ühendriigid nagu selgelt välja olnud ja näppu vibutanud, et selle eest kannab vastutust Venemaa ja meie oleme selles mõttes Suurbritannia selja taga, nii nagu ka kogu NATO. Mis mängu mängib praegu härra Donald Trump? Noh, see, mis mängu mängib Donald Trump, seda on väga äärmest keeruline öelda ja mis tema peas toimub, seda on veel keerulisem öelda, aga Donald Trump on ju isiklikult Venema suhtes suhteliselt vaoshoitud olnud. Ta on küll öelnud ja niimoodi ääremärkustena teinud ja markeerinud ära ka selle Inglisma mürgitamisjuhtumi, aga kui me võtame siin võrdluseks mingisugused teisi lääne liidreid või poliitikuid või analüütikud, siis noh, Trump on ikkagi ju väga vähe Venemast midagi arvanud, et aga teisest küljest võib rõõmuga või noh, mõned ütlevad, et naiivselt, aga mina ütlen ikkagi nagu optimistlikult või rõõmuga, et eks see ole ka selline Ameerika demokraatia tuleproov või proovikivi, et Ameerikas ikkagi need teised institutsioonid ikkagi jälgivad seda, mis toimub Venemaal ja teevad oma järeldusi ja see, mida teeb president, noh, sellest jääb üksi väheks, noh, selles mõttes, et Ameerikas on ka muud elementid olemas ja selles mõttes see töötab, et noh, seda eriti võrdlus siis selle sama Venema või Türgiga, selles mõttes on see Ameerika demokraatia vähemalt praeguseni vastu pidanud, et need checks and balances, need on nagu paigas. No peale kauba selle sama üks fundamentaalsem küsimus praegu Trumpi administratsiooniga seoses on see venelaste sekkumine presidendi valimiseks, eks ole. No ühe käega ja nii vabariiklased kui administratsioon ütled, ei, seda pole olnud ja see meisse ei puutu. Teise käega, eks ole, vallandatakse inimese, kes võivad olla kuidagi asjadega seotud või ohutsoonis sellega seoses või ohuallikaks sellega seoses. Ja kolmandaks nüüd, eks ole, seos selle sama mürgitamisega on täna ikkagi, noh, lõpuks ikkagi tulnud ka 19 inimese ja organisatsioonid suhtes sanktsioonid. Ole, mis jäid ju kuhugi rippesse pärast seda, kui tuli see raport, mis palju nalja kõigil tekitas veebruari lõpus. Nii et noh, selles mõttes ikkagi nagu on see, nii nagu Erki ütleb, et seal on nagu checks and balances töötab selles mõttes ikka natukene ikka edasi ka. Aga see on ka õige märkus, et ka Donald Trump ei ole kunagi isiklikult väga midagi endal lubanud, ei Putini ega Venema suhtes. Et see on selgelt teiste töö alati, need avaldused ja värgid, mis tulevad on. Ja muuses Tillersoni, ehk siis riigisekretäri vallandamise viimane akt enne seda, kui ta lahkus jõudis ta nii-öelda ühemõttelist toetada Briti positsiooni, ilma, et oleks selleks ajaks nii-öelda konsulteerinud peremehega Valgesmajas ja üks teooria on, et see oli nii-öelda viimane tilgake, mis viis tema ametist. Samas ei saa seda kuidagi ka kindlalt väita, eks ole. Aga igal juhul on märgata ka seda, et välispoliitilist joont ikkagi Ameerika Ühendriikides hoiavad inimesed, nagu me oleme vist korra sellest rääkinud, hoiavad inimesed, kes on ikkagi heas mõttes spetsialistid. Ja nüüd võib väita, et mõneti on ka spetsialiteeti juurde tulnud seoses Tillersoni väljavahetamisega. Sest Tillerson, kui teda valiti, me rääkisime sellest tema nii-öelda valiku kriteeriumide tagant kumas selgelt aru saame, et ta on inimene, kes jagab, eks ole, kolme väga fundamentaalset asja. See on kütusturg loomulikult maailma suurimad nii-öelda energiakonserni pealikuna loomulikult, aga lisaks sellele isiklikult suhtleb ja tunneb kõiki Lähisida liidreid, sest see on nafta, Lähisida on nafta. Kõiki praktiliselt, noh, olulismaid vähemalt, eks ole, ja väga tihedalt nendega suhtleb ja teiseks väga hästi tunneb, suhtleb ka Vene liidritega ja saanud sealt rahvassõprusorden, mis iganes. Ehk siis see Venema, Lähisida ja energeetika, eks ole, nii-öelda, kust on tema teadmised, mida tõenäoliselt arvestati, kui valikud tehti. Nüüd ilmselgelt koos Tillersoni minekuga ükski neist ei ole enam tähtis nii. Energeetikas on selgelt mängulaud pöördumas.
väga oluliselt pöördumas kusjuures, eriti naftas, mida kõige rohkem teab ja tunneb, eks ole. Seoses sellega, et Ameerika Ühendriigid on saanud maailma suurimaks praktiliselt tootjaks ise, punkt üks ja tänu Kildale teiseks, punkt kaks, tänu sellele, et nad on võimelised täna siis nii-öelda mõjutama ise turgu. Neil ei ole vaja enam muretseda teiste pärast, kes turgu mõjutavad nii palju. Teiseks, Lähis-Idas on selgelt võetud oma joon. Trump on võtnud seal väga initsiatiivikalt, eks ole, positsioone, nagu me teame siin. Ja seal on ka temal projektijuhiks määratud tema isiklik, praegu küll ka mingi sisepoliitis löögi all olev isiklik tütremees, eks ole, Jared Kushner, nii et selles mõttes ka ei ole nagu vaja enam nii väga ja ta on ise ka mingid sidemed loonud ja kolmandaks siis Venema ilmselt siis see plaan, mis oli Trumpil tulles administratsiooni juhtima, oli tegelikult ikkagi Venemaga nii-öelda reset järjekordne või mis iganes, siis see ei teostu ja selgelt nüüd on nii-öelda see rong läinud, ei ole ka seda enam vaja. Nii et ja asemel astub inimene, kes on hoopis teise kaliibriga tüpaaž, ma pean silmas mainitud Pompeod. Aga mis plaan või mis põhjus oli nüüd sellel insidentil, mis leidis aset Suurbritannias Salisbury's, loomulikult ma tahaksin hea meelega teie käest küsida, aga kus teiega seda teate, seda ilmselt teatakse kõige paremini luurajate Valhallas, et kui sageli niisuguseid ülehüppajaid ja poolevahetajaid tegelikult tabab see vihmavarju torge või Tartus trammi alla jäämine. Igal juhul vähemasti kaks niisugust insidenti on nüüd Suurbritannia territooriumil toimunud. Ükskord oli tegemist polooniumiga, nüüd oli tegemist ühe närvikaasiga, mis tegi veel asja veel hullemaks, sellepärast, et seda sorti kaasid on ja nende kasutamine on keelustatud. Milles siis nüüd korraga selline lugu? Selle ümber on ju spekuleeritud ja kõigepealt ju peab ütlema, et Litvinenko ei olnud see ainuke teine juhtum, et ju iljaaegu suri üks teine endine luuraja veel. Ja siis on hakatud uurima ka Boris Berezovski väidetavat enesetappu ja sellised juhtumeid on seal veel, et nüüd selles valguses vaadatakse need igasugused surmajuhtumeid uuesti üle. Küsimus on võib-olla ikkagi selles sõnumis, et mida siis nagu nüüd taheti näidata, et kui inimesest vabaneda, eks ole, kui see tõesti, eesmärk on ainult vabaneda, eks ole, oletame, siis ju saab seda teha ju palju väiksema käraga, põhimõtteliselt käratult. Praegu on ikkagi see, et seda närvi kaasiga on ju kokku puutunud liigi 200 inimest. 24 kohta on täiesti piiratud ümber ja neid ei kasutata, eks ole, et milleks siis nagu niimoodi teha. Et see on minu jaoks nagu kõige suurem küsimus ja see ongi ju see põhjus ka, et kui kasutatakse sellist ainet, siis see on midagi, mida ei osta supermarketist. Meenutame seda, et Krimis oli need arvud, et viisakad inimesed. Mitte supermarketist, vaid sõjaväe kaubamajast, Voentorgist. Voentorgist, et isegi sealt ei osta seda, eks ole, et see ongi nagu see kõige suurem argument Venema vastu praegu, et Venema pidi olema selle taga. Tõepoolest muidu ma võiks ju mõelda tõesti, et miks Venema pidi seda tegema, et miks tal seda vaja oli ja tõepoolest, et miks siis nagu teised lääneriigid hüppasid nagu selle ree peale väga kiiresti hakkasid Venemad süüdistama, et selles valguses tundub see ka imelik, aga just argument on just see, et see oli just selline aine, mida mingisugused nii-öelda niisama mures olevad kodanikud või terroristlikud rühmitused ei saa. Seda ei ole võimalik saada mujalt kui... Isegi mitte arseenik, eks ole? Ja see on ilmselt see peamine argument, mis viitab Venema osalusele. Ma räägin ikkagi, katsuks tegelikult rääkida ikkagi tingivas kõneviisis. Ma usun süütuse presumptsiooni. Kindlad fakte ei ole, aga kui kasutatakse sellist ainet, siis ikkagi tekib see küsimus. Ma olen kohanud ka versiooni, et see oli teadlikult Putini tellitud aktsioon. Putinit ei huvita enam ja ta tahtiski läänele anda sellise sõnumi, et tema on nii-öelda majas peremees ja teeb, mis tahab, et teised peavad sellega lihtsalt leppima. Mina natukene korrigeeriks seda viimast versiooni. Pigem mina juhiks tähelepanu sellele, et see demonstratiivne iseloom, selle tegevuse demonstratiivne iseloom on pretsedenditu.
mitte veel Valhallasse jõudnud spetside arvamise järgi tegelikult ja väite järgi on eksisteerinud ka Vene eriteenistustes väga teatud kindlad mängureeglid. No näiteks Vene sõjaväeluure ei ole kunagi tapmiste puhul kasutanud avaliku vormi, alati varjatud vormi, mis on mängitud välja nagu noh, mingi õnnetusjuhtum, terviserike, mis iganes, eks ole. Et kui üldse kunagi on see üks avalikumat vormi ja vahele jäämisega riskides vormi teinud, siis nad on mõned teised teenistust, ehk siis mitte välisluurejad, ütleme siis niimoodi. Nüüd see on esiteks. Teiseks, miks seda tehti teades, et võidakse vahele jääda, sest erinevalt Poloniumi juhtumis, kus oli väga selge tahtlus tehniliselt, see on pikk jutt, aga tehnilised detailide kursis olevad inimesed ütlevad, et seal oli selge katse vältida välja tulekut, et see on tehtud. Aga nüüd ei olnud sellist katset, et see on demonstratiivne iseloom. Järelikult tegu on ikkagi ühel või teisel viisil signaaliga, teadliku signaaliga, see ei saanud juhus olla, see pidi olema teadlik signaal ja paljud küsimus, et kelle, kes lubas, käskis või nii edasi ja kellele oli signaal suunatud. Ja nüüd see versioon, millest Erki rääkis, on üks variant, teine variant on, et see on mingisugused muud jõud, kes mängivad mingit oma mängu ja kolmas variant on, et see on tegelikult hoopiski signaal kellegile, kes veel, keda me veel ei tea ja ei tunne või üleüldse laiemalt mõttes kellegile omadest. Olulistest, andes mõista ja korraga mitut asja. Veel üks asi, mida näiteks selle Valhalla nii-öelda kandidaadid on rääkinud, et noh, lapsi tavaliselt ei ole puudutatud, eks ole. Noh, nüüd on, eks ole, siin ei olnud mingit piirangut. Järelikult signaal sisaldas ka seda sõnumit, et pere ei ole kaitstud. Mitte ainult sina, vaid ka pere ei ole kaitstud. Muuses ka selle nii-öelda surma suusse sattunud ofri pere muud liikmed on ka kas imelikult surnud või raske taigusi põdenud kodumaal, mis on ka nagu tähelepanu juba äratanud. Nii et seal on mingis mäng, mida me täna lihtsalt veel kõigil lõpuni ei sea. Ma lihtsalt ühe märkus ütlen veel, et ja tuletan meelde siin, noh, on ju võrreldud, et mis või kes on läänele ohtlikum, et kas see on siis nagu muslimi terrorism või Venema. Ja noh, paljud nii-öelda need populistlikud parteid on öelnud, et noh, mis Venema, et unustage ära, et moslemid on ohtlikud. Aga nüüd kujutagem ette, et selline närvi kaas oleks sattunud moslemi terroristide kätte, et mis siis oleks toimunud. Ja praegu me näeme, et kui selliseid ained siis kasutavad mõrvarid, terroristid, sest noh, seda saab ilmselt käsitleda ka terrorine, aga Suurbritannia käsitleb seda ka kui sõjalist akti, et siis ei jää väga palju kujutlusvõimet alles, et noh, tegelikult, kui me vaatame moslimi terrorismi, siis viimastel aastatel ja ma ei taha seda sugu keitada, aga viimastel aastatel on need terroristid ikkagi sunnitud kasutama ikkagi väga käepärased nii-öelda jutumärkides käepärased vahendeid. Et kas siis autosi, hundi mängureegi. Ja noaga ringi jooksnud, sõitnud autoga, eks ole, rahvasekka või bussiga, et selles plaanis sinna kõrvale panna siis närvi kaas. Noh, see on hoopis teine maailm. Jo. Selle saate lõpetuseks ja loodetavasti me räägime veel välispoliitikast enne suure kevade saabumist. Kas see sündmus Salisbury's võis olla sõnum ka Balti riikidele Eestile, kus asub Suurbritannia väekontingent? Ei osu selles mõttes, et sõjalises tähenduses sellel sõnumil on hoopis teine väärtus, eks ole, kui tegelikult siviilühiskonna või poliitilises. Kes on teie sõbrad ja siis... Ta on selles mõttes, ta on piire ületav, sellepärast, et üldiselt selles mängumaailmas, selles hämaras mängumaailmas üldiselt rünnatakse üksik objekte või üksik nii-öelda isikuid või siis mingisuguseid tähenduslikke objekte. Antud juhul oli see sega variant, eks ole, rünnati nii persoone kui ka nii-öelda avalikult, sisuliselt võib öelda, et avaliku korda, mis kehtib demokraatiks ühiskonnas, nii et sellel on hoopis teine tähendus, aga igal juhul see on hoopis midagi muud võrdes keemia kaitset omavate relvajõud ja nendega seotud infrastruktuuridega nii edasi. Seal võib olla see näeks hoopis teistmoodi välja ja siis oleks juba päris kurikarjas, kui sinna peaks jõutama. Nii et ma arvan, et see signaal veel kord, see signaal oli demonstratiivne signaal poliitilises tähenduses. Võib olla ka kellegile personaalses tähendus, kuid mitte nüüd selles tähendus, nagu sina küsimus esitest. Aga kas see võib tähendada, et see siiski konsolideeris praegu NATO-t? Vähemasti seda Euroopa kontingenti ja noh, loomulikult NATO peasekretär ju tegi ka vastava sisulise avalduse. Tõsi, lugesime, et Poola on otsustanud oma 2% natukene allapoole tulla. See osa eelarvest, mis läheb nagu kaitse
kaitsehuvide ja nende kuludeks, aga kuidas sulle tundub ja kuidas teile tundub? Kas seda sorti asjad, nagu juhtusid nüüd Salisbury's, koondavad NATO-t veelgi rohkem või võib pigem arvata, et koos Ameerika Ühendriikide Hiina ja võib-olla veel mõne niisuguse juhiga, kes arvavad, et America comes first, Rossija vabjärvõh ja nii edasi, et see võib hakata hoopis murenema. Ei, no praegused märgid näitavad, et ikka ühendas NATO-t ja läänd tervikuna, et vaadata neid avaldusi ja ka neid samme, mis on tehtud, siis tõepoolest saadakse asjadest ikka suhteliselt ühtemoodi aru, et selles plaanis on arengud ju meile positiivsed, ehkki noh, tegelikult see sündmus on ju väga, väga negatiivne, aga noh, see reaktsioon sellele on positiivne ja noh, paneb uskuma, et kriisisituatsioonis võtab lääs ikkagi ennast kokku, aga noh, probleem on just selles, mida me noh, näeme seda mustrit, et noh, on mingisugune sündmus, lääs ahetab ja on väga mures jälle. Teeb avalduse Gruusia sõda, eks ole, ja siis Krimmi okupeerimine, annekteerimine Ida-Ukraina seal juures selle Malaisia reisilennuki alla tulistamine, mis ju inimohvrite seisukohalt on ju palju hullem sündmus kui see, mis praegu Inglismaal oli. Nüüd siis see mürgitamis juhtub, aga siis varsti jälle tekivad mingisugused jõud, kes räägivad, et noh, me peame ikkagi arendama häid suhteid Venemaaga ja dialoogi pidama. Noh, dialoog või rääkimine on selles mõttes, ma arvan, õige, et, noh, et rääkimine on alati parem kui mitte rääkimine, aga noh, nende nii-öelda Venemaa arusaajate või mõistate seisukohalt on alati see, et, noh, et mis iganes Venemaaga ei tee, siis meie peame sellele järele andma ja lihtsalt noogutama. Ja noh, kindlasti leidub läänes ka neid ja noh, tegelikult juba on, et kes ütlevad, et noh, lääs on ise selles mürgitamisjuhtumis kuidagi süüdi ja osaline, nii nagu siis läänd süüdistati selles, et see provotseeris siis Ukrainat läänega noh, ühinema või assotsieeruma. Noh, ma arvan, et me näeme seda ka, aga noh, nii-öelda see ametliku lääne positsioon on jah, praegu ühtsem. Ma olen täiesti nõus ja noh, eks ütleme niimoodi, et kuigi aegajalt me tabame neid samu noote, mis kunagi olid kahe Tšeega algava perekonna nimega inglise väljapaistvate poliitikute puhul, kes üks tuli lennukid rapit ja teatas, ma tõin teile rahu ja teine siis näitas, mis tegelikult tuleb teha siis, kui on juba kuri karjas tänu esimesele osaliselt, siis ma pean silmas Chamberlaini ja Churchilli loomulikult, siis noh, ütleme niimoodi, et lõpuni seda õppus ka pole ka võetud, nii et ma arvan isegi võibolla spekulatiivselt, et kogu aeg niimoodi pinget peale kruvida ka Vene poolel ei ole huvi, nii et tõenäoliselt nüüd mõneks ajaks jälle järgneb see teatud katsed nii-öelda teha häid nägusid mõlemalt poolt ja seda strateegiat õpetatakse Punalipuls instituudis algust peale ja see on siukene, noh, see on see kiigega strateegia, nii et selles mõttes me võime võibolla isegi mõne aja pärast hakata rääkima, et millised elementid on positiivsemalt laadi koostöös ja edasärendustes. Ja no Venemaal on tulemas Sotsi jalgpalli MM. Enne seda mitte ei näe mingit varianti. Kuhu küll Inglismaa oma kõrgetasemelist riigi esindajate delegatsiooni ja, ei aga, saada. Aga meeskonda ei puutunud keegi. Aga meeskonda ei puutunud keegi. Nii et ma arvan, et me võime tänase saate lõpetada tõdemusega, et asi on küll erakordselt keeruline, kuid kaugelgi mitte lootuset. Nii et kohtumiseni suureid tähteile ja ma arvan, et me räägime veel kusagil aprilli lõpupoole. Täna me ei jõudnud rääkida veel Itaaliast, aga noh, Itaalias läheb veel natukene aega ennem kui viie tähe partei ja kõik ülejäänud kuidagi moodi suudavad mingisugusesse noh, niisugusesse koalitsiooni istuda, et noh, seal lihtsalt asjad võtavad natukene aega. Nii et suureid tähteile ja kohtumiseni, head vaatajad.